Sannar gjafir UNICEF. Askasleikir. Askasleikir vildi síst askisbónur missa. En við því sem ég segi næst verða margir hissa. Gaf hann skerf af sínu fé og gladdi bástatt fólk. Nauðum stöttum færði svengi næringarmjólk. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.